gyda Mangel Chydefed nosbarth y fiwlen Gymreig. Mae pethau'n symud yn gyflym iawn yma, Anwen. Odi, mae wedi tynnu'r llinell olaf mlaen, felly mae wech par da iawn yn blaen ni heddi. Er i ni yn cysylltu ti gyda'r ddafad Penfrith Bywla, dwi'n clywed bod ti wedi cael pris go lew am Shetland fach yn ddiweddar. Do, gys i llwyddiant mawr yn arwerthiant y Shetlands yn gwerthu swclen 6,000 oed am 1,600. A mae oedd hi'n tipyn llai na beth sy'n blaen ni yma heddiw. Oedd hi'n pwyso 29 kilo, felly oedd hi'n hapus iawn dros ben. Ac oedd mae'r ail un yn pwyso 50 kilo? Oedd un. Oedd hi hanner seis yn bron y bod, fi'n credu. A faint y kilo oedd hwnna'n gweithio mas? Rhyw 56 pint, felly oedd hi'n hapus dros ben. A mae'r un fryn heddiw rhyw 3,80 y kilo? Ie, fi'n gwybod. Tipyn o wan, ie? Oedd hi, sa'n credu welai ni am o'n. Ond fi'n credu mae yna gynnyniad fan hyn yn adran y fiwlen Gymreig ac yn gyntaf ac yn ail, dwi'n meddwl, y ddau bar di. Ie, per i Mr V.G. Howells, Newhouse Farm, Henffordd, dwy par o un di, o un da iawn. A chwarae teg iddyn nhw, maen nhw'n dipyn o faint i feddwl mai torwen fach yw i mam nhw. Ie, mae'r ddafad orwen dipyn yn llai na'r ddafad Gymreig a'r ddafad Penfrith Bywla, ond chwarae teg mae wedi cynhyrchu o'n da iawn. Wel, diolch o galon i ti, Anwen. Nyn ni adael i am y tro, ond nyn ni gael sgwrs sydyn iawn gyda'r enillwyr fan hyn. Many congratulations to you. Not only winning first, but second as well. Yeah, thank you very much. It was hard trying to keep them together and that. So. How many pairs have you got in the show? Got 9 pairs. Wow, you've been busy then. Yeah, got a fair few to go through. How long have you been preparing for the show? Since about October. Yeah, it was the 1st of October. Like. And you've got many helpers here? Yeah, I've got plenty. That's important. Yeah, well, good luck for you for the rest of the show. Thank you. Thank you, Josh.